pas heureux. Vous faites semblant. Et c'est malheureux. Ça porte malheur, vous savez, de jouer à ce petit jeu. Vous n'êtes plus très jeune. Vous êtes même déjà vieux. De votre bois, vous ne pouvez plus faire feu. Ni vous défaire de votre moi. Ce serpent qui se mord la queue. Je vous en veux à chaque fois que je vous entends dire « je fais ce que je peux ». Ou pire encore, « je fais de mon mieux ». Et vous mentez. Vous mentez avec un accent disgracieux. Vous ne rendez pas grâce aux cieux. Sous vos pieds, même la terre sonne creux. Vous faites comme si. Mais vous êtes comme ça, irrévérencieux. Faux et usage de faux. C'est le propre d'un destin fallacieux. Et ce n'est pas vous, c'est Dieu qui vous a fait ces adieux. Le jour où vous avez cessé d'être de l'absolu fou amoureux, vous vous êtes mis tout seul hors jeu. En faisant semblant de vous contenter. Et je vous en veux, oui, je vous en veux aussi pour ce contentement frauduleux. Pour votre incapacité à dénouer les nœuds. Je crois que vous avez peur. Que vous êtes peureux. Peur de vivre. Peur d'avouer que vous êtes malheureux et malheureux d'être méchant, riche, affreux. Et vos patronymes sont synonymes de haineux. Ah, mais pour vous autres, tous les étrangers sont lépreux. Et quand ils n'ont pas la lèpre, ils sont dangereux. Vous leur attribuez tous les crimes crapuleux qui font et défont le lit de nos banlieues. Les plus religieux sont, selon vous, séditieux. Et ils vous en veulent. Ils vous en veulent comme je vous en veux de faire semblant d'être heureux en jetant de l'huile sur le feu. Et, rebeu, je m'en vais vous faire un petit aveu. C'est pas parce que vous êtes boiteux que vous ne vous aimez pas. C'est parce que vous ne vous aimez pas que vous êtes boiteux.